I am accepted by God. I am a righteousness of God in the Lord Christ Jesus of Nazareth. I'm devoid of physical sensation or sin of this world. I am dead to this world, but alive to God. No weapon formed against my body shall prosper, for my body is preserved by the Holy Spirit. I am prepared for the master use, for my future is bright because I am the light of the world. God's word burns inside of me, making me alive to shine as a light in my world. I will not be destroyed because Lord Jesus Christ is with me. I'm kept intact, well kept, saved by grace, and protected by my Comforter. You can also be conserved. Accept the Lord Jesus Christ into your heart today so that you can be protected from any harm or any loss. Ndamkelekile ke iNkosi yam uYesu Kristu. Mna ndibubulungisa bukaThixo kuKrestu uYesu Nkosi. Andinayo imvakalelo yenyama yezono zeli hlabathi. Ndifikile ke kweli hlabathi kodwa ndiphilele uThixo. Akukho sixhobo esilwe nxamnye nomzimba wam siyaphumelela, kuba umzimba wam ugcinwe nguMoya oyiNgcwele. Ndilungiselele ke usetyenziswa kweNkosi kwikamva lam eliqaqambileyo, kuba ndilukhanyiselo lwehlabathi. Ilizwi likaThixo liyavutha ngaphakathi kum, lindenza ndiphile ukuze ndikhanye njengokukhanya kwehlabathi lam. Andiyakutshabalala, ngokuba iNkosi uYesu Kristu inam. Ndihleli mna ndigcinwe kakuhle nguThixo ngobabalo, kwaye undikhusele umthuthuzeli wam, undilondolozile. Nawo nakho ke ukulondoloza. Yamkela iNkosi uYesu Kristu entliziyweni namhlanje ukuze ube nobomi baphakade. Imizamo yami yokuphila ndakufika ndiyakulangazelela ndiyakulangazelela. I am accepted by God. I am righteousness of God in Lord Christ Jesus. I'm devoid of physical sensation of sins of this world. I am dead to this world, but alive to God. No weapon formed against my body shall prosper, for my body is preserved by the Holy Spirit. I am prepared for the Master's use, for my future is bright, because I am the light of the world. God's word burns inside of me, making me alive to shine as a light in my world. I will not be destroyed because my Lord Jesus Christ of Nazareth is with me. I'm kept intact, well kept, saved by grace, and protected by my Comforter. You can also be conserved. Accept Lord Jesus Christ into your heart so that you can be protected from any harm or loss. Ndamkelekile ke kuThixo. Mna ke ndibulungisa bukaThixo kuKrestu Yesu. Andinayo imvakalelo yenyama yezono zeli hlabathi. Ndifile kweli hlabathi kodwa ndiphilela uThixo. Akukho sixhobo esiyilwe nxamnye nomzimba wam siya kuphumelela, kuba umzimba wam ugcinwe nguMoya oyiNgcwele. Ndilungiselele ukusetyenziswa kweNkosi kwikamva lam eliqaqambileyo kuba ndilukhanyiselo lehlabathi. Ilizwi likaThixo liyavukutha ngaphakathi kum, lindenza ndiphile ukuze ndikhanye njengokukhanya kweli hlabathi lam. Andiya kutshabalala ngokuba iNkosi uYesu Kristu inam. Ndihleli mna ndigcinwe kakuhle, ndigcinwe ngobabalo kwaye ndikhuselwe nguMthuthuzeli wam ondilondolozayo. Yamkela iNkosi uYesu Kristu entliziyweni yakho namhlanje ukuze ube nokukhuseleka kuyo yonke nayiphi na into okanye ilahleko. Ndo ndanenzwa ngamanzimo ndoloha munzimo kha Morena Kristu Yesu, devoid physical sensation as if uzalino shango ndofakhalino shango fhedzi ndatshila kha Mudzimu haṋu khathihi tsho Imizamo yami lwa yokuphila mabulungu tshine tsha ḓo bvelela Ndiyakulangazelela, mukhethwa ḓilugiselela masteruse ngauri matshelo hanga vhupenyo gauri ndi tshedza ḓa shango ipfi ḽa Mudzimu ḽi fhisa khakhophwangi ḽi uri penye goni ḽanga ḽi nga si fhehliswe ngauri Murena Yesu Kristu u na nṋe. I'm kept intact zwavhuḓi ndo tshidzwa kha tshilidzi ndo tsireledzwa kha mufhumudzi wanga nda dovha vhulungwa wa ṱanganedzwa ha Murena Yesu Kristu mbiluni yau itela uri kone u tsireledzwa kha khombo kana u xelelwa hune na hune. Imizamo Ke a magotse ke Modimo ke nna tshiamo ya Modimo Morena Kristu Jesu. Ke hlokwa makgutlo mme le a tibetsa lefatshe la ena. Ke sulele mo lefatsheng le mme ke a tshela mo modimo ga o nsebenza sepe se bophelelweng kgahlanong le melwe mme e se tlang gone mmele wa mme o bolokiwa ke Mowa Boitshepo ke ipaakanyetse tiriso ya mogati hobane pakomose bakgonaganye hapana ke lesedi la fafatshe. Lefoko la Modimo le tuka mo teng ga le dira gore ke tshele gore ke phatsime jaaka lesedi lefatsheng la me ga nkitla ge sena gone Morena Jesu Kriste ne le nna. I'm keeping teng ke go boloka seleko ke bolokiwe ke shegofatso ke selegoditswe ke mogomotsi wa me gape o ka bolokwa wa amogelwa ke Morena Jesu Kriste mo pelong ya gago gore o tle sirelediwe mo kotsing kgotsa tlhagelong epe fela.